สวัสดีค่ะ Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve awˬ รายการ awˬ hk'aw lo loꞈ la chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ le naˍ, kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ-aw le naˍ, hk'aˬ hk'e hpehꞈ le naˍ, hk'aˬ hk'e hpehꞈ htawˇ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai hpehꞈ ve mehˍ. Teˇ hkui law daꞈ a shaˍ le, chaw paˇ oˇ paˇ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ hkui law daꞈ a shaˍ le. G'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ sheˍ mehˍ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Teˇ hkui sheˍ mehˍ le. Sa taˇ yuˬ taˇ a shaˍ. Chaw paˇ oˇ paˇ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ chawˇ paˆ kaꞈ tcuhˉ g'a ga chehˇ piˇ a laˇ le, teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ shehˆ chehˇ naˉ. Awˬ chawˇ paˆ htaꞈ kaꞈ a tcuhˉ g'a ga chehˇ piˇ a laˇ mehˍ. A lo yaꞈ nyi mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ le, mvuhˇ yeˬ kaꞈ a pui mehˍ, iˉ kaˆ kawˆ jaˇ, iˉ kaˆ kawˆ jaˇ mehˍ. Mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ laˇ k'o, iˉ kaˆ kawˆ jaˇ mehˍ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. A nyi hk'awꞈ lehˬ, chi teˇ hkui hk'e htaˇ lehˬ, iˉ kaˆ maˇ htuꞈ heꞈ le, iˉ kaˆ maˇ luˉ yaꞈ la heꞈ. Yaꞈ hk'aˇ cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ, chi teˇ hkui kaꞈ iˉ kaˆ luˉ yaꞈ la le, iˉ kaˆ htoꞈ chehˇ-oˬ mehˍ, kawˆ jaˇ mehˍ, cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ chi. Sa taˇ hk'a dehꞈ hpaw haꞈ yuˬ leh awˬ gu hehˉ gu faꞈ mehˍ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Cawˬ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ kawˆ jaˇ mehˍ. Mvuhˇ yeˬ g'a laˬ k'o, laˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw le kawˆ jaˇ le cawˬ hk'awꞈ paˇ-oˬ. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Kaˇ daꞈ laˇ, kaˇ daꞈ laˇ. Kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve kaꞈ le awˬ bon te leh, a ciˉ k'awꞈ hk'awꞈ feu a laˇ mehˍ. Kaˇ daꞈ chehˇ k'o kaˇ daꞈ chehˇ-aw k'oˆ leh naˉ le. YouTube paˇ ve Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaˇ daꞈ-aw laˇ, kaˇ daꞈ-aw laˇ. Kaˇ daꞈ-aw laˇ, kaˇ daꞈ-aw laˇ. Kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve kaꞈ le a ciˉ k'awꞈ hto laˇ mehˍ, a ciˉ k'awꞈ hto laˇ mehˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le, yuˬ veu laˇ leh awˬ k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Teˇ hkui lawˇ daꞈ shaˍ mehˍ le, chaw paˇ paˇ ve a ciˉ chehˇ piˇ a haˍ. Nawˬ hui kaꞈ a ciˉ g'a ga chehˇ a laˇ mehˍ. Teˇ hpaˍ k'o ca maˇ mawˬ ceˇ k'oˆ ma. Le, te puiˉ jaˇ ve a k'oˆ le. Facebook chi kaꞈ le, จำกัดการเข้าถึง le, maˇ kaˇ ve maˇ mawˬ tcuh ve. Oˇ hk'e te puiˉ law k'oˆ ma Facebook chi le, a nawˬ a hteh, a nawˬ a hteh le, hk'e g'a te laˇ ve. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Ga laˇ peuˬ k'o, teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ chehˇ awˬ g'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ mehˍ teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ, haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Teˇ peu eˬ chehˇ a nyi shaˍ mehˍ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ. Awˬ hkawˇ kaˇ maˇ kaˇ ve teˇ peu eˬ chehˇ a nyi shaˍ mehˍ. Nawˬ hui kaꞈ le, a ciˉ g'a ga comment leh hto laˆ mehˍ le, kaˇ maˇ kaˇ ve hk'ai hpehꞈ ve. Hk'aˬ hk'e le, chi kaꞈ chaw paˇ chehˇ peuˬ pehˇ, oˇ paˇ k'awꞈ k'e, oˇ paˇ k'awꞈ chehˇ k'o, chaw paˇ hui a. OK, mawˬ mehˍ le. Facebook paˇ awˬ 141 g'aˇ, 41 g'aˇ gaˬ la-oˬ lawˬ le. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Peuˬ aˉ leh kaꞈ YouTube paˇ awˬ teˇ peuˬ chehˇ a nyi shaˍ mehˍ le. YouTube paˇ awˬ 288 g'aˇ gaˬ la-oˬ lawˬ, oˇ vaiˇ jaˇ neˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo taˆ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Teˇ hkui law daꞈ a shaˍ le, chaw paˇ oˇ paˇ awˬ ve aꞈ kaꞈ. Teˇ hk'e law daꞈ a shaˍ mehˍ. Taˆ la-oˬ law mehˍ le. Facebook paˇ awˬ kaꞈ teˇ pawˆ lehˬ, YouTube paˇ awˬ kaꞈ taˆ la-oˬ law le. YouTube paˇ awˬ 315 g'aˇ gaˬ la-oˬ law. Oˇ, yaꞈ nyi hk'aˬ hpawˇ hk'aˬ hpawˇ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ le. G'a na hehˉ le awˬ lawn k'o maˇ awˬ ve mvuhˇ yeˬ laˬ ve hk'oˆ ma yaꞈ nyi chi. Yaꞈ shawˉ kaꞈ g'awˬ laˬ leh, yaꞈ nyi teˇ nyi mvuhˇ yeˬ sehˆ sehˆ hk'e g'awˬ te laˬ deu ve le. Maˇ peuˬ heꞈ ceˇ mehˍ hk'e kaꞈ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, maˇ peuˬ heꞈ ceˇ le. Hk'aˬ hk'e ma ma laˬ tuˬ heꞈ le k'oˆ k'o, 21 nyi hk'a gaˬ ceˇ k'oˆ ma le. Yuˬ veu laˇ leh le, k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ chehˇ ve mehˍ. Mvuhˇ yeˬ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ le, a loˉ, mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ mehˍ yaꞈ puiˉ chi hk'aˬ hk'e te leh teˇ g'aˇ. Hello. A ma loˍ le naˍ, laiˉ pawˆ te laˬ teˇ peuˬ hto hk'awꞈ piˇ a le. Oˬ, loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Hto hto naˍ piˇ g'uiˬ iˉ kaˆ kaꞈ yaꞈ la jaˇ-oˬ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ nyiˇ nehˆ te leh, sa taˇ kaꞈ hk'a dehꞈ hpaw haꞈ yuˬ mehˍ. A lo lo lo, mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ heꞈ ceˇ k'oˆ ma nuˇ awˬ meh tehˉ hpawˇ kaꞈ le. Meh tehˉ awˬ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ leh, ceˇ daˇ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ po htoˇ. Kawˆ caꞈ ve, iˉ kaˆ htuꞈ yaˇ maˇ gaˬ kaꞈ iˉ kaˆ k'awꞈ htoꞈ laˇ k'o lehˬ chi hk'awꞈ paˇ-oˬ le. Oˬ, teˇ hkui law daꞈ a shaˍ mehˍ, ngaˬ sa taˇ kaꞈ yuˬ taˆ maˇ peuˬ heꞈ leh teˇ yaꞈ law k'o. A lo lo lo, sa taˇ laiˉ ceuˬ cawˬ mehˍ le. Naˍ piˇ g'uiˬ iˉ kaˆ yaꞈ la maˇ awˬ ve mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ maˇ biˇ siˆ taˍ heꞈ ceˇ le, htuꞈ ve teˇ hk'ehꞈ tuˉ k'o maˇ gaˬ heꞈ naˉ le. Hkaˇ. Hkaˇ, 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 hkaˇ. Mawˇ suˍ paˍ ceˇ. A lo, suˍ maˇ taˆ leh shawˉ ca k'awꞈ suˍ la k'oˆ ve ceˇ. Eˬ, k'oˆ piˇ ve le. Mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ leh g'a haꞈ k'aˉ daꞈ ve g'a na g'a daꞈ ve mehˍ le. Mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ. Ceˇ maiˍ ve awˬ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ naˉ, awˬ na hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ. Mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw iˉ kaˆ g'aˇ hteꞈ luˉ yaꞈ la chehˇ ve le nyiˇ nehˆ. Ceˇ daˇ hpawˇ kaꞈ, mvuhˇ naꞈ hpawˇ kaꞈ iˉ kaˆ luˉ yaꞈ la ve ceˇ mehˍ le iˉ kaˆ. A lo lo. Sa taˇ chaw paˇ oˇ paˇ awˬ nyi a nyi k'o kaꞈ, cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ dawˇ haˍ tuˬ cawˬ ve mehˍ le iˉ kaˆ peh jaˇ law, mvuhˇ yeˬ peh jaˇ ve htaꞈ pa taw. A lo, sa taˇ k'awꞈ nyi k'o, hpaꞈ tuˬ lonˉ awˬ lawn teˇ tawˆ la k'oˆ ma. A lo, hpaꞈ tuˬ lonˉ yaˇ miˇ haˉ maˆ ve ceˇ. Hpaꞈ tuˬ lonˉ le, 10 g'aˇ hpaˆ hpaˆ ceˇ mehˍ. Yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ tiˉ ceˇ, kawˆ jaˇ yaˇ miˇ ma chi teˇ g'aˇ. Hpaꞈ tuˬ lonˉ chi ma ma ve a, awˬ hpawˇ yuˬ te ve le. Yaꞈ nyi taˍ nyuꞈ hpehˇ awˬ lawn mehˍ le. Yaˇ miˇ ma chi teˇ g'aˇ hpaꞈ tuˬ lonˉ geh awˬ hpu kaꞈ hiˍ yuˬ ve, awˬ la awˬ la kaꞈ hiˍ yuˬ ve law le. A lo, venˇbaˆ kaꞈ uiˍ jaˇ heˆ le, shu hpaꞈ te chehˇ ve a kaꞈ le. Shu ve awˬ liˇ ca te yaꞈ e ve naˉ, htaiˇ hkawˇ law k'o มารศาสนา k'oˆ ve naˉ le. A lo, shu kaꞈ diˇ jaˇ mehˍ. A lo lo, shaˍ tiꞈ te mehˍ le, sa taˇ kaꞈ laiˉ law cawˬ mehˍ yaꞈ puiˉ haˉ. Ceh daꞈ k'ai tuˬ ve hk'e k'o, haˉ taˇ la-o mehˍ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ sa taˇ laiˉ law cawˬ mehˍ. Awˬ bon cawˬ ve awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ awˬ pon a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ hkeh taˍ yoˬ le. Oˇ, taˇ te a heˍ le, TikTok paˇ maˇ g'a laiˉ soꞈ law, luˇ daꞈ luˇ jaˇ. Teˇ pawˆ pawˆ k'o ngaˬ kaꞈ luˇ ve k'oˆ ve nawˬ hui teˇ maˇ heˆ oˬ, maˇ hpehꞈ oˬ, maˇ hpehꞈ oˬ. TikTok paˇ teˇ peuˬ laiˉ soꞈ a haꞈ mehˍ, teˇ hkui law heˆ mehˍ. TikTok paˇ oˬ, TikTok, TikTok. Hk'aˬ hk'e le, taw taw g'a k'oˆ ve ceˇ, taw taw. Live. Teˇ hk'e heˆ mehˍ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ nyi ma gawˬ leh cawˬ piˇ le, nyi ma gawˬ leh cawˬ piˇ. TikTok paˇ awˬ laiˉ soꞈ a haꞈ mehˍ le, laiˉ soꞈ a haꞈ. TikTok paˇ kaꞈ hk'aˬ hk'e le, teˇ peu sheˍ mehˍ. Hello, Chrome kaꞈ maˇ kehˬ law. A shu kaꞈ awˬ hpfuhˇ maˇ g'a g'a ve awˬ ceuˬ shu maˇ te gaˇ law k'oˆ ma, ngaˬ geh awˬ ga laˇ hpaˍ maˇ cawˬ le. Ngaˬ teˇ Laˇ huˍ pon Laˇ huˍ coˇ caˇ leh te laˇ chehˇ ve le. Shu maˇ te gaˇ law mehˍ le, g'aˇ hpfuhˇ maˇ g'a k'o ngaˬ hk'e le. A hk'e le te taˇ ve shu maˇ te gaˇ law mehˍ teˇ g'aˇ kaꞈ. Maˇ heˆ dawˇ k'o nawˬ te ca nyi le shu a le shu te laˇ-oˬ le na. G'aˇ hpfuhˇ maˇ g'a g'a teˇ haˉ teˇ haˉ awˬ yanˇ cawˇ cawˇ le. TikTok paˇ chi daꞈ jaˇ ve kaꞈ k'awꞈ te g'a ve a k'oˆ le. Yoˬ maˇ g'a ve. Chi hk'e ve yoˬ. OK, teˇ pawˆ lehˬ g'a mehˍ. Loꞈ la-oˬ mehˍ, loꞈ la-oˬ mehˍ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ teˇ pawˆ lehˬ. Teˇ pawˆ lehˬ taˍ tehˬ tehˬ yoˬ le. Yaꞈ sheh htaˇ luˇ e ve, taw taw paˇ maˇ g'a laiˉ soꞈ heˆ ve law luˇ e ve yaꞈ sheh htaˇ le teˇ pawˆ lehˬ taˍ yoˬ le. Awˬ bon daꞈ jaˇ, yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yuˬ ve laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la leh, choˬ paˉ oˇ paˉ lo chehˇ taˍ ve ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ geh awˬ teˇ geh le choˬ paˉ oˇ paˉ lo ve awˬ lawn sa taˇ yuˬ cuꞈ ve laˇ leh g'a k'awꞈ k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn peuˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˉ leh, yuˬ ve laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo chehˇ taˍ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ caˇ mehˍ dawˬ mehˍ, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ha lehˬ dawˇ sha chehˇ-aw laˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ aˬ htoꞈ ma awˬ chiˇ g'a caˇ le. Le mvuhˇ hpeuꞈ teˇ poˬ law k'o chi ma ma taˇ caˇ ceˇ, caˇ leh zuhꞈ e ve htaꞈ pa taw, le chaw yaˇ chaw neˉ hui hk'aˬ hk'e te caˇ k'o neˉ hui awˬ to kaꞈ oˇ hk'e hpehꞈ ve ceˇ mehˍ. Le caˇ ve dawˬ ve hpawˇ le leuˆ caˇ puiˉ shawˍ caˇ puiˉ ve law k'o, awˬ to awˬ kiˇ awˬ ngaˇ kaꞈ chehˇ te leh daꞈ ve naˉ le. Oˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ le awˬ to kaꞈ chehˇ sha cawˬ sha puiˉ ve yoˬ mehˍ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ chehˇ sha cawˬ sha ve htaꞈ awˬ hpfuhˇ hk'a dehꞈ tehꞈ mehˍ. Leh yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ le, chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo suhˉ peuˬ shehˆ nyi gaˬ-oˬ mehˍ. Yaꞈ nyi awˬ suhˍ ha pa July ha pa awˬ hk'aw lo le yaꞈ nyi awˬ 16 nyi le, yaꞈ nyi lehˬ hpuiˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Leh awˬ cawˬ hk'awꞈ htawˇ kaꞈ 2025 hk'awꞈ suhˍ hk'awꞈ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, suhˉ peuˬ teˇ nyi taˍ leh suhˉ peuˬ ngaˇ nyi ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ mvuhˇ hpeuꞈ 8 naˍ riˍ taˍ leh 9 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chaw paˉ oˇ paˉ lo ve awˬ lawn sa taˇ yuˬ cuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ. Leh yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ le shehˆ hpawˇ teˇ geh awˬ tcuhˇ cehˬ tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ hpawˇ lehˬ, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve Facebook fan page Hi Laˇ hu yaˇ k'oˆ ve hpawˇ le chi teˇ hkui awˬ tcuhˇ cehˬ ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Peuˬ taˇ leh kaꞈ nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ YouTube hpawˇ Lahu Voice Thailand k'oˆ ve Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve awˬ hkawˇ awˬ shaˉ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Peuˬ aˉ leh shehˆ hpawˇ teˇ hpawˇ tawˍ tawˍ paˇ awˬ kaꞈ ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ loꞈ la leh g'a kaˇ g'a mawˬ peuˬ ve law k'o, awˬ chawˇ awˬ paˆ htaꞈ kaꞈ pehˬ piˇ ve yoˬ. Pehˬ piˇ hpehꞈ ve yoˬ. Shaˍ piˇ maˇ k'o shaˍ g'a maˇ ve ceˇ. Awˬ lawn k'o, piˇ ve lehˬ g'aˇ ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve ceˇ. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ le tawˍ tawˍ paˇ awˬ kaꞈ teˇ ha leh nyiˇ g'aˇ gaˬ la-oˬ lawˬ le. Teˇ ha leh nyiˇ g'aˇ gaˬ la ve htaꞈ kaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ le. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo lehˬ le YouTube hpawˇ Lahu Voice Thailand hpawˇ kaꞈ 542 g'aˇ gaˬ la-oˬ lawˬ le. Peuˬ taˇ leh Facebook fan page Hi Laˇ hu yaˇ hpawˇ yaꞈ puiˉ 924 g'aˇ ceh tiˉ gaˬ la heꞈ law mehˍ le. Ngaˬ ve Facebook paˇ awˬ chehˇ tawˆ maˇ g'a ve htaꞈ pa taw, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ le chaw paˉ oˇ paˉ lo awˬ chawˇ awˬ paˆ htaꞈ g'a ga chehˇ piˇ a laˇ mehˍ. Shaˍ piˇ maˇ k'o shaˍ g'a maˇ ve ceˇ le. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ kaꞈ laiˉ law yuˬ veu laˇ taˍ ve yoˬ mehˍ. Awˬ lawn peuˬ te lawˬ le ngaˬ hui yuˬ veu laˇ leh awˬ teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ, mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn ngaˬ hui yuˬ veu laˇ leh le teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh awˬ lawn sa taˇ piˇ laˇ taˍ ve lehˬ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo le yaꞈ nyi taˍ leh 22 nyi hk'a gaˬ mvuhˇ yeˬ cawˬ ve ceˇ. Hk'e te leh le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ lehˬ, 17 nyi taˍ leh 19 nyi suhˍ ha pa July ha pa ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo kaꞈ teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ teˇ diˬ le nuˇ awˬ Laˇ mvuhˇmiˬ te aˉ leh Vietnam mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ ve chi le k'awꞈ meuˆ tsuhˇ veu laˇ leh, 20 nyi taˍ leh 22 nyi suhˍ ha pa July ha pa htaˇ law k'o, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw le laˇ tsuhˇ g'uiˬ Andaman leh อ่าวไทย hpawˇ loꞈ la peuˬ aˉ k'o, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ na teˇ taw ภาคอีสาน hpawˇ mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ mvuhˇ nyi k'ai hpawˇ hk'a gaˬ kaꞈ teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o gu heh leh faˍ taˍ k'oˆ ve law mehˍ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ lo le nyi a nyi shaˍ le, Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ lo mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ ve lehˬ, 16 nyi, 17 nyi, 20 nyi taˍ leh 22 nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Mvuhˇ yeˬ tehˆ g'a taˍ ve เปอร์เซ็นต์ le 60 เปอร์เซ็นต์ taˍ leh 80 เปอร์เซ็นต์ tehˆ g'a taˍ ve ceˇ le. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ le yaꞈ nyi shawˉ pawˍ te aˉ k'o le 20 nyi taˍ leh 22 nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ 18 nyi 19 nyi law k'o a ciˉ k'awꞈ yawˇ yaꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ ve maˇ heˆ, 40 เปอร์เซ็นต์ taˍ leh 60 เปอร์เซ็นต์ hk'a gaˬ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ nyi nyi a nyi shaˍ le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ hk'aˬ hpawˇ hk'aˬ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ ve hk'aˬ nyiˇ เปอร์เซ็นต์ behˬ hoˆ taˍ ve aꞈ nyi a nyi shaˍ le. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui sa taˇ piˇ laˇ ve hk'aˇ suh nyi ve law k'o lehˬ, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ jaˇ law mehˍ. Teˇ ha ve aꞈ 80 เปอร์เซ็นต์ cawˬ taˍ ve ceˇ. Hk'e k'o teˇ ha ve aꞈ 80 เปอร์เซ็นต์ le mvuhˇ yeˬ behˬ hoˆ taˍ ve awˬ ti teˇ hpaˍ le จังหวัดแม่ฮ่องสอน ceˇ, จังหวัดเชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ ตาก พิษณุโลก leh จังหวัดเพชรบูรณ์ teˇ tawn hpawˇ hk'a gaˬ yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, mvuhˇ yeˬ 100 ve 80% ceˇ mehˍ. Yaꞈ puiˉ 6 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ teˇ pawˆ k'awꞈ tehˆ g'a leh le, shawˉ pawˍ le, shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ 6 naˍ riˍ hk'a gaˬ ceˇ mehˍ le, mvuhˇ yeˬ 80% cawˬ ve le. Hk'e k'o mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ jaˇ law mehˍ le, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ tawn hpawˇ kaꞈ. Peuˬ aˉ leh ภาคอีสาน hpawˇ kaꞈ k'awꞈ nyi shaˍ. ภาคอีสาน hpawˇ 100 ve 70% ceˇ mehˍ. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ tawn 60%, mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ 70%, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ tawn 40% taˍ leh 60% leh กรุงเทพ hpawˇ 70% hk'e mvuhˇ yeˬ tehˆ g'a taˍ ve ceˇ. Nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo kaꞈ mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ ve law mehˍ le. Chi teˇ suhˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo leuˉ leh kaꞈ le, teˇ kaꞈ tiˇ te law k'o kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Aˉ meh haˉ mvuhˇ yeˬ laˬ yaꞈ nyi teˇ nyi mvuhˇ yeˬ g'aˇ hteꞈ laˬ laˇ ve htaꞈ pa taw le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le, nawˬ awˬ ce daˇ oˉ hpawˇ te veu laˇ leh le, meh tehˉ hpawˇ iˉ kaˆ naˍ piˇ g'uiˬ g'aˇ hteꞈ yaꞈ la oˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh ngaˬ hui ceˇ mehˍ viˉ awˬ hk'aw lo naˍ piˇ g'uiˬ iˉ kaˆ kaꞈ le taˆ la chehˇ oˬ ceˇ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, yaꞈ puiˉ mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ heˆ law ceˇ mehˍ le, meh tehˉ teˇ tawn hpawˇ. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le nawˬ iˉ kaˆ tehˆ kuiˬ naˉ le, iˉ kaˆ tehˆ kuiˬ naˍ piˇ g'uiˬ le nawˬ บ้านทับเดือ teˇ tawn hpawˇ yaꞈ nyi sha g'uˇ hk'awꞈ nawˉ 2 naˍ riˍ 20 naˍ htiˇ htaˇ tehˆ nyi ve awˬ hk'aw lo naˍ piˇ g'uiˬ iˉ kaˆ taˆ la ve 5 meˆ 26 ceˇ mehˍ le, chaw nawˉ meh tehˉ teˇ tawn ve mehˍ le. Hk'e k'o iˉ kaˆ naˍ piˇ g'uiˬ chaw le 6 meˆ hk'a gaˬ haꞈ g'a ve ceˇ, 6 meˆ awˬ hk'oˆ maˇ k'e k'o maˇ biˇ siˆ tawˆ la ceˇ le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hawˉ hpawˇ le ceˇ mehˍ viˉ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve chaw kaꞈ sa taˇ hpawˇ haꞈ yuˬ leh le, gu hehˉ gu faˍ taˍ mehˍ. Awˬ lawn k'o ce daˇ oˬ ve iˉ kaˆ le, meh tehˉ oˬ ve iˉ kaˆ, mui faˉ oˬ ve meh aiˉ oˬ ve iˉ kaˆ teˇ hpaˍ le g'aˇ hteꞈ yaꞈ la chehˇ oˬ ve yoˬ. Hk'a peu-eˬ kaꞈ le hpoˆ yaꞈ la leh naˍ piˇ g'uiˬ htaꞈ ceh tiˉ cuꞈ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ naˉ le. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le chi teˇ hkui mvuhˇ yeˬ kaꞈ maˇ puiˉ mehˍ le, g'aˇ hteꞈ laˬ chehˇ heˆ ve yoˬ. Hk'e k'o laiˉ hpawˇ law k'o iˉ kaˆ kaꞈ htuꞈ ve yoˬ mehˍ le nawˬ. Mui naꞈ le ตำบล mui naꞈ อำเภอ ce daˇ oˉ hpawˇ kaꞈ mvuhˇmiˬ yaˇ chehˇ kuiˬ hk'aˆ hk'aw le shehˆ hk'aˆ ceˇ อำเภอ ce daˇ awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ luˇ loꞈ la leh iˉ kaˆ htuꞈ ve le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hpaꞈ shaˉ hoꞈ le shaˉ naˉ yehˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ iˉ kaˆ luˇ loꞈ la ve htaꞈ pa taw hpaꞈ toˍ luˉ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ g'a hpaw leh mvuhˇmiˬ yaˇ geh awˬ mawˇ g'a tsuhˇ hpaw k'ai chehˇ ve ceˇ le. Po hto le cawˬ hk'awꞈ paˇ iˉ kaˆ hk'e taw taw laˬ vaiˇ ve naˉ le. Hk'e k'o mui naꞈ teˇ tawn hpawˇ le aˉ meh haˉ ve awˬ yanˇ mvuhˇ yeˬ laˬ ve ceˇ k'oˆ ma 7 naˍ riˍ htaˇ hk'a gaˬ te leh yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ le 7 naˍ riˍ 30 naˍ htiˇ ve awˬ yanˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ g'aˇ hteꞈ laˬ ve maˇ puiˉ ceˇ le. Hk'e k'o iˉ kaˆ g'aˇ hteꞈ luˇ yaꞈ la ve ceˇ. Hk'e te leh le chi teˇ hkui iˉ kaˆ luˇ loꞈ la ve naˉ le นาไว้ ceˇ บ้านโละป่าหา le บ้านห้วยไส้ เขตเทศบาลเมืองน่าน awˬ hk'aw lo ve ceˇ mehˍ le. Awˬ ha yehˬ ceˇ iˉ kaˆ luˇ loꞈ la leh iˉ kaˆ htuꞈ leh luˬ ve siˆ ve g'a hpuˇ chehˇ ve, yaꞈ hk'aˇ chaw suh chaw naˬ ve tuˉ k'o maˇ cawˬ heˆ ceˇ. Hk'e te leh le นายอำเภอ ce daˇ oˉ hpawˇ ve kaꞈ le องค์การบริหารฝ่ายปกครอง hpawˇ ve le องค์การบริหารส่วนท้องถิ่น kaꞈ loꞈ e leh mvuhˇmiˬ yaˇ geh awˬ mawˇ g'a ga tsuhˇ taˆ piˇ shehˆ suhˍ le htuˉ pui kaꞈ suhˍ awˬ hk'aw lo doˆ leh iˉ kaˆ maˇ g'a loꞈ la tuˬ awˬ pon g'a ga tawˍ piˇ k'ai chehˇ ve ceˇ. Haˉ, a ma k'oˆ le naˍ maˇ suhˍ le, ngaˬ e le, teˇ hkui sheˍ mehˍ le teˇ peu eˬ chehˇ a nyi shaˍ le awˬ hkawˇ maˇ kaˇ yoˬ le a. Teˇ hkui sheˍ mehˍ le awˬ hkawˇ maˇ kaˇ le a. Hello, awˬ hkawˇ kaˇ oˬ le naˍ, ngaˬ e k'oˆ leh awˬ hkawˇ maˇ kaˇ k'oˆ leh ca hto la k'oˆ ma. Kaˇ oˬ le naˍ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ oˬ. Kaˇ oˬ laˇ, kaˇ maˇ kaˇ ve teˇ peuˬ bvuhꞈ taˇ laˇ mehˍ le awˬ bon te leh le. Ngaˬ e k'o awˬ hkawˇ maˇ kaˇ k'oˆ ve ca hto la ve le chaw. โทรศัพท์ kaꞈ tiˉ tawꞈ paˇ awˬ k'awꞈ ไลฟ์สด leh chehˇ kaꞈ maˇ g'a le. Kaˇ oˬ laˇ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ teˇ peu-eˬ สัญญาณ chehˇ a nyi shaˍ le. Kaˇ daꞈ laˇ. Teˇ peu-eˬ teˇ peu-eˬ maˇ k'ai nehˬ awˬ. โอเค ได้ยินชัดเจน ceˇ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Ngaˬ e chi yawˇ mawˇ maˇ daꞈ ve leh awˬ le, yawˇ mawˇ maˇ daꞈ ve leh, taˆ la leh ca hto la ve k'oˆ ma le, chaw awˬ hkawˇ maˇ kaˇ k'oˆ leh le, yawˇ maˇ hpaw cawˇ e le naˍ maˇ suhˍ le. Kaˇ daꞈ le, โอเค awˬ bon uiˍ jaˇ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ k'awꞈ hto laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le, kaˇ daꞈ ve lawˬ le. โอเค le, na g'a awˬ mehˍ le, awˬ nyi paˍ nawˉ hpaˇ do โทรศัพท์ maˇ te laˇ maˇ hto laˇ kaꞈ le, suhˍ mehˍ le, kaˇ awˬ ceˇ le. Laˇ hu yaˇ laiˉ g'aˇ liꞈ bvuhꞈ taˆ laˇ awˬ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le mawˬ mehˍ le, nawˬ hui hto laˇ ve kaˇ daꞈ jaˇ ceˇ. โอเค le, hk'a gaˬ oˬ leh yaꞈ sheh nyi sa taˇ g'awˬ paoˇ leh teˇ taw gaˬ oˬ ve. โอเค le, hk'e k'o le, meuˇ daꞈ เทศบาลตำบล meuˇ naꞈ teˇ taw hpawˇ kaꞈ laiˉ ha yehˬ ceˇ mehˍ le, iˉ kaˆ luˇ loꞈ la le, iˉ kaˆ tuˬ ve le. Hk'e k'o, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le ตำบลทุ่งข้าวพวง hpawˇ kaꞈ ceˇ, heh puiˉ hk'awꞈ ve iˉ kaˆ luˇ loꞈ la le, iˉ kaˆ tuˬ ve le. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ sa taˇ hk'a dehꞈ hpaw naˆ mehˍ. Leh le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ lehˬ, laꞈ tcuh laꞈ haˉ hpehꞈ tawˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ โทรศัพท์มือถือ awˬ hk'aw lo ข้อความ teˇ hpaˍ maˇ heˆ kaꞈ โทรศัพท์ kuˬ ve naˉ le, chi hk'e teˇ hpaˍ gaˬ la tuˬ yoˬ le. Chi ve lehˬ le broadcast k'oˆ ve le, chi ve awˬ hk'aw lo nawˬ hui chehˇ kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo leh awˬ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ leh iˉ kaˆ luˇ yaꞈ la leh iˉ kaˆ tuˬ ve teˇ hk'ehꞈ gaˬ laˇ k'o naˉ le, chi ve awˬ hk'aw lo kaꞈ โทรศัพท์มือถือ awˬ hk'aw lo kaꞈ kuˬ leh hto laˇ ve mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ sa taˇ hk'a dehꞈ hpaw haꞈ yuˬ taˍ le, hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'ai naˍ maˇ suhˍ sheˍ naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ naˍ piˇ g'uiˬ le, naˍ piˇ g'uiˬ iˉ kaˆ tuˉ k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ lehˬ, ceˇ maiˍ viˉ teˇ taw naˉ le naˍ piˇ g'uiˬ chi teˇ taw law k'o, maˇ ca biˇ seˆ taˍ heˆ le, iˉ kaˆ haꞈ yuˬ g'a maˇ heˆ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ yaꞈ puiˉ leh shawˉ hk'a gaˬ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ jaˇ heˆ ceˇ mehˍ le. อำเภอเชียงดาว แม่อาย hpawˇ, เวียงแหง hpawˇ, อำเภอไชยปราการ le แม่แต le เมืองฟ้า เมืองเป่า le, awˬ te chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo le gu heh leh faꞈ ceˇ mehˍ le awˬ lawn k'o, mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw heh puiˉ hk'awꞈ ve iˉ kaˆ luˇ loꞈ la leh iˉ kaˆ tuˬ leh luˬ ve seˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a hpuˇ laˇ tehꞈ k'oˆ leh le, chi teˇ hkui ngaˬ hui mvuhˇmiˬ hpawˇ kanˉ te chehˇ ve cuˇ yaꞈ รัฐบาล kaꞈ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ sa taˇ piˇ leh g'aˇ hteꞈ hto chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le yaꞈ k'aw le nawˬ ceˇ daoˉ teˇ taw hpawˇ le วังจ๊อม บ้านม่วงค้อง teˇ taw hpawˇ ceˇ, iˉ kaˆ naˍ piˇ g'uiˬ biˇ seˆ tawˆ la leh yaꞈ k'aw iˉ kaˆ tuˬ ve ceˇ mehˍ le po htoˇ. Yaꞈ k'aw k'ai maˇ gaˬ ceˇ, yaꞈ k'aw chi teˇ caˇ le naˍ piˇ g'uiˬ iˉ kaˆ biˇ seˆ tawˆ la ve ceˇ. Awˬ tehˬ tehˬ k'o choˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ awˬ ve le iˉ kaˆ naˍ piˇ g'uiˬ hk'aˇ chaw 2 เมตร 80 cehˬ haꞈ yuˬ g'a ve ceˇ k'oˆ ma le. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi chaw mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ laˇ leh le nawˬ บ้านม่วงค้อง teˇ taw hpawˇ naˉ naˍ piˇ g'uiˬ iˉ kaˆ chaw 3 เมตร 17 taˆ la laˇ ve ceˇ. Hk'e te leh neˬ kuiˬ teˇ taw hpawˇ naˉ le yaꞈ k'aw kaꞈ k'ai maˇ gaˬ ceˇ, naˍ piˇ g'uiˬ iˉ kaˆ luˇ yaꞈ la laˇ leh iˉ kaˆ tuˬ ve naˉ le nyiˇ ehˍ nehˆ te leh kawˆ jaˇ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ อำเภอเชียงดาว teˇ taw hpawˇ kaꞈ chi teˇ hkui le laiˉ ti laiˉ kaꞈ heh puiˉ hk'awꞈ ve iˉ kaˆ luˇ loꞈ la leh iˉ kaˆ tuˬ leh luˬ ve seˆ ve htaꞈ g'a hpuˇ leh kaˇ yaꞈ k'aw teˇ kaꞈ kaꞈ law k'o kaꞈ kaˇ yehˇ law k'o k'ai kaꞈ maˇ gaˬ ceˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ yaꞈ k'aw te toˇ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ le sa taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ hpaw haꞈ yuˬ a nyi mehˍ. K'awꞈ peuˬ leh kaꞈ le mvuhˇ awˬ la paˇ hpawˇ kaꞈ ceˇ k'oˆ ma, อำเภอเงา teˇ taw hpawˇ kaꞈ ceˇ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ leh iˉ kaˆ tuˬ ve ceˇ. Hk'e k'o yehˬ hk'aw k'aˉ ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ tawˆ la maˇ gaˬ ve htaꞈ pa taw le mvuhˇmiˬ เจ้าหน้าที่ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ le loꞈ e leh g'a ga piˇ k'ai chehˇ ve ceˇ mehˍ le a loˬ. Ngaˬ hui htaiˇ miˬguiˬ tuˉ k'o haꞈ daꞈ puiˉ a k'oˆ ma le ga daꞈ puiˉ jaˇ. Laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ ภัยธรรมชาติ chi hk'e ve teˇ hpaˍ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ le ga daꞈ puiˉ jaˇ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ hpehꞈ la ve hpawˇ tawˍ daꞈ leh faˍ hpawˇ paw hpawˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ le broadcast k'oˆ ve le ตำบลเมืองนะ ตำบลทุ่งข้าวพวง le อำเภอเชียงดาว chi teˇ taw awˬ hk'aw lo โทรศัพท์ awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ tuˬ la, mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ, iˉ kaˆ luˇ yaꞈ la oˬ k'oˆ leh le awˬ lawn teˇ hpaˍ sa taˇ โทรศัพท์มือถือ awˬ hk'aw lo feu piˇ k'ai peuˬ ceˇ le. Hk'e k'o mawˇ mvuh kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo haˆ tsuhˇ tehꞈ k'oˆ ve le awˬ hawˉ hpawˇ chehˇ ve le awˬ na hpawˇ tuˬ a laˇ k'o awˬ hawˉ hpawˇ kaꞈ maˇ poˬ mehˍ le. Hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le iˉ kaˆ tuˬ chehˇ ve awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le chi hk'e shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Iˉ kaˆ hk'aw kaꞈ le awˬ pfuhˇ ma awˬ tawꞈ ma k'awꞈ cawˬ ve ceˇ k'oˆ ma, uˉ nawꞈ nehˆ aꞈ caˇ ve awˬ pfuhˇ ma k'oˆ ve ceˇ. A loˬ, a naˍ naˍ beuˬ k'oˆ kaꞈ le miˬguiˬ hk'oˆ taˍ leh iˉ kaˆ hk'aw htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ cawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ pa taw le ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ taˍ mehˍ le. Chehˇ ve cawˬ ve hpawˇ taˍ leh kaꞈ naˉ caˇ ve dawˬ ve teˇ ceuˬ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ taˍ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e te leh le ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ le เชียงใหม่ viˉ awˬ ve naˉ le สำนักชลประทาน le awˉ lawˉ liꞈ teˇ k'oˆ yoˬ ceˇ. Ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ paoˉ hto laˇ ve yaꞈ puiˉ le yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo naˉ le yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui เชียงใหม่ viˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ naˍ piˇ g'uiˬ iˉ kaˆ taˆ la-oˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o sa taˇ hk'a dehꞈ hpaw haꞈ yuˬ k'oˆ ve naˉ hk'e k'o shawˉ pawˍ le shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ le 17 nyi le shawˉ pawˍ law k'o yaꞈ nyi awˬ 16 nyi naˉ le shawˉ pawˍ 17 nyi mvuhˇ hpeuꞈ paˉ awˬ 5 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ lehˬ le สะพานนวรัตน์ teˇ taw hpawˇ จุด P1 le iˉ kaˆ naˍ piˇ g'uiˬ tehˆ kuiˬ awˬ teꞈ naˉ 3m86 hk'e taˆ la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ naˍ piˇ g'uiˬ iˉ kaˆ biˇ seˆ ve teˇ hk'ehꞈ tuˉ k'o maˇ gaˬ heꞈ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ nyi a nyi ve chi le mvuhˇ yeˬ ngaˬ hui เชียงใหม่ เชียงราย le htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ mvuhˇ yeˬ beh huˉ a ve nyiˉ ehˍ teˇ hk'ehꞈ ceˇ mehˍ shehˆ kaꞈ maˇ heˆ le nyiˉ ehˍ le mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ jaˇ k'oˆ ve naˉ le. Hk'e k'o sa taˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ hpaw haꞈ yuˬ le awˬ lawn k'o awˬ na hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ pa taw le chi kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ hto laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Caˇ leh kaꞈ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo ซึ่งอยู่โรงพยาบาลนครพิงค์ hpawˇ ceˇ le อุปกรณ์ le ไฟสำรอง teh a ve aˬ miˍ toꞈ a laˇ ve ceˇ le ศูนย์คอมพิวเตอร์ อาคาร 1 le โรงพยาบาลนครพิงค์ awˬ hk'aw lo hk'e te leh le aˬ miˍ toꞈ a laˇ ve htaꞈ pa taw naˆ tsuhˇ yehˬ naˬ leh zaꞈ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a peu-eˬ kaꞈ suhˍ tawˆ g'a peuˬ ceˇ. Hk'e te leh awˬ paˇ awˬ keu ve kaꞈ le hk'a peu-eˬ suhˍ tawˆ la peuˬ ceˇ. Hk'e te leh awˬ chaw tuˉ k'o teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ naˬ maˇ suh ceˇ. Chi teˇ hkui aˬ miˍ iˉ kaˆ bawˆ pehˍ paˍ le aˬ laˬ hk'e awˬ yanˇ 20 naˍ hti hk'e yehˇ leh le iˉ kaˆ bawˆ pehˍ g'a sheˍ-oˬ ceˇ le. A loˬ, a loˬ le aˬ miˍ k'oˆ kaꞈ kawˆ jaˇ le aˬ miˍ ไฟฟ้า kaꞈ a yiˇ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ k'oˆ htawˇ kaꞈ le kawˆ tuˬ cawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ naˉ le aˬ miˍ daꞈ ไฟฟ้า yehˇ ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ nyi mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn sa taˇ chi teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ kaˇ la ve yoˬ mehˍ. Caˇ leh kaꞈ le chi teˇ lawn kaꞈ k'awꞈ na k'ai shaˍ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, a loˬ, awˬ hpawˇ miˇ ma k'oˆ kaꞈ le maˇ haꞈ daꞈ-o ve law k'o aˬ ma te hk'e te daꞈ ve naˍ maˇ suhˍ le. Yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ ciˉ k'oˆ ma le awˬ hpawˇ heuˆ leh chehˇ laˬ ve 16 gaˬ ve ceˇ awˬ hpawˇ heuˆ leh teˇ geh chehˇ ve yaˇ paˍ ehˉ kaꞈ nyiˇ g'aˇ cawˬ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ hpawˇ chi le beuꞈ a laˇ k'o naˉ le awˬ miˇ ma mehˍ oˇ ve aˬ ma k'oˆ le veuꞈ k'aˇ liˆ veuꞈ tuˬ ve เตารีด k'oˆ ve le oˇ ve yuˬ leh behˆ hpfuhˇ a htoꞈ piˇ ve ceˇ dawˇ a nyi hk'aˬ hk'e taw taw naˍ ve le. Haꞈ k'aˉ jaˇ k'aw kaꞈ meh jaˇ le maˇ haꞈ-o ve law k'o kaꞈ hk'e maˇ te piˇ cawˇ naˉ le. Hk'e k'o yaˇ miˇ ma chi teˇ g'aˇ kaꞈ le mehˆ hpfuhˇ dawˇ a nyi le chaw yaˇ chi mehˆ hpfuhˇ naˉ le aˬ miˍ เตารีด mawˇ liˆ veuꞈ tuˬ ve chi cuˇ-ehˍ ve le mehˆ hpfuhˇ a yuˬ htoꞈ piˇ ve ceˇ mehˆ hpfuhˇ k'ehꞈ peuˬ ve naˉ le. Oˇ htoˇ tuꞈ hkanˍ jaˇ le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo กันจอมพลัง htaꞈ hto piˇ leh le a ciˉ gaˬ laˇ tehꞈ k'oˆ leh le awˬ lawn teˇ hpaˍ taˍ keu chehˇ ve ceˇ le. Poˬ htoˇ maˇ haꞈ-o ve law k'o-e hk'e taˇ te piˇ cawˇ le chaw yaˇ-oˬ, a shu kaꞈ chaw hpehꞈ ve le naˍ puiˉ ve le haꞈ k'aˉ tuˬ cawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ awˬ hpawˇ naˍ mvuhˇ naˍ taweh te leh awˬ to a le awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ fawˉ mehˍ laˇ ve maˇ k'oˆ, tawˇ hkawˇ shaˉ hkawˇ yehˇ leh fawˉ mehˍ laˇ nyi ma naˍ tuˬ le chi hk'e teˇ hpaˍ te laˇ ve law k'o le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, taˍ nyuˬ geh awˬ ca taˍ-e hpehꞈ ve mehˍ le. Ngaˬ hui yaˇ miˇ ma htaꞈ haꞈ shaˉ taˍ ve cawˬ ve le mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย le awˬ hpawˇ miˇ ma k'oˆ kaꞈ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ le nyi ma maˇ cawˇ ve nyiˉ te baˆ te ve teˇ hpaˍ maˇ g'a te le. Chi kaꞈ mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย cawˬ ve mehˍ le. Hk'e te leh chi teˇ lawn kaꞈ ciˉ k'awꞈ k'oˆ maˍ laˇ shaˍ poˬ htoˇ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw le mvuhˇ awˬ ciˉ k'oˆ ma อำเภอเมือง le อุดรธานี hpawˇ le mvuhˇ awˬ จังหวัดอุดรธานี อำเภอเมือง teˇ taw hpawˇ oˇ ve ร้านนวด k'oˆ ve nyiˉ kuiˬ saiˍ g'uˇ suhˍ hpawˇ ceˇ k'oˆ ma Vietnam chaw teˇ hpaˍ le iˉ kaˆ htuꞈ leh oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ hpaw chehˇ a ve, aˬ miˍ chawˆ ve ceˇ poˬ htoˇ ve, aˬ miˍ chawˆ leh nyiˇ g'aˇ aˬ miˍ chawˆ pehˍ ve ceˇ. Iˉ kaˆ htuꞈ a laˇ k'o chi ve yoˬ le kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, aˬ miˍ leh iˉ kaˆ chaw hpfuhˇ daꞈ mawˬ daꞈ maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ mehˍ le. Hk'e k'o mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ le, iˉ kaˆ laˬ ve law k'o yehˬ hk'aw naˉ le nawˬ hui yehˇ chehˇ ve mawˇ teˇ hpaˍ, aˬ miˍ caˆ teˇ hpaˍ htaꞈ pawˍ a ve law k'o, haˆ g'awˬ baꞈ le awˬ lawn k'o, haˆ pa baꞈ le. Mvuhˇ yeˬ laˬ k'o, iˉ laꞈ sheh nehˇ a ve teˇ hpaˍ g'a htawˇ heuˆ e ve law k'o kaꞈ, aˬ miˍ chawˆ la ve mehˍ le kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ mehˍ. Hk'e k'o, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ teꞈ te le, iˉ kaˆ htuꞈ a laˇ k'o, aˬ miˍ ไฟฟ้า cehˬ paˇ awˬ kaꞈ taˇ k'e le, mvuhˇ yeˬ laˬ k'o kaꞈ le, aˬ miˍ cehˬ paˇ awˬ taˇ k'e mehˍ le, aˬ miˍ ca pawˍ a law k'o, aˬ miˍ chawˆ la ve le. Chi kaꞈ mvuhˇ awˬ le จังหวัดอุดรธานี hpawˇ ceˇ k'oˆ ma, Vietnam mvuhˇmiˬ chaw ceˇ k'oˆ ma ca guiˇ la ve le. Nyiˉ kuiˬ saiˍ g'uˇ suhˍ le, aˬ miˍ chawˆ pehꞈ ve ceˇ nyiˇ g'aˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ le. A loˬ, ha k'aˉ jaˇ le, teˇ ceuˬ le le kaꞈ le, a loˬ, g'a hpuˇ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le, teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o, ha k'aˉ jaˇ mehˍ le. Chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. K'awꞈ caˉ leh kaꞈ le, a loˬ, hpu shi ca haꞈ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo mawˇ hpfuhˇ jeˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ le, meuꞈ caˇ vaˇ caˇ chehˇ ve เกษตรกร ve mawˇ law k'o, awˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ ceˇ ca hawˇ e k'o, chi maˇ ehˍ g'a ve ceˇ. Le hk'e k'awꞈ te heˍ leh, neˇ hui ca k'awꞈ vuiˬ caˇ nyi le hk'aˆ ve k'oˆ cawˬ e mehˍ. Le peuˬ laˇ htaˇ hpu shuˍ hpu hpfuhˇ ehˍ ve awˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ maˇ cawˬ k'oˆ ve le. เกษตรกร hawˇ maˇ g'a, awˬ hpfuhˇ chi maˇ ehˍ g'a ve k'oˆ ve naˉ. Hk'e k'o ngaˬ hui vuiˬ caˇ paˍ ca k'awꞈ vuiˬ caˇ k'o cawˬ e hk'aˆ ve maˇ heˆ le. Teˇ kiˇ lo ve kaꞈ suhˍ chi iˉ chi le, hk'aˬ hk'e te naˍ maˇ suhˍ le. Hk'e k'o nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ mawˇ hpfuhˇ jeˬ hpfuhˇ kaꞈ awˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ ve le, ha k'aˉ tuˬ cawˬ jaˇ, k'awꞈ meh jaˇ le. Chi hk'awꞈ paˇ awˬ la yaˇ miˬ te a ve chaw laiˉ g'aˇ law k'o kaꞈ dawˇ law a ve le, teˇ ceuˬ yaꞈ hk'aˇ hpehꞈ ve teˇ ceuˬ naˉ le. Hk'aˬ hk'e le k'oˆ k'o, laˇ yaˇ suhˍ awˬ hpfuhˇ le a suhˉ htaˇ taˍ meh geh heˍ htaˇ law k'o, poˬ hto teˇ kiˇ lo ve kaꞈ 40 baꞈ k'oˆ ve le. Laiˉ g'aˇ ha lehˬ ve, ha lehˬ ve kaꞈ maˇ peuˬ heˍ kaꞈ le, a loˬ dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve teˇ hk'ehꞈ k'awꞈ yaꞈ la-oˬ ceˇ k'oˆ ma. Hk'aˬ hk'e te le k'oˆ k'o, laˇ yaˇ suhˍ awˬ hpfuhˇ maˇ k'awꞈ cawˬ ve ceˇ le. Awˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, chi teˇ hkui laˇ yaˇ suhˍ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ meh leh shaˉ chehˇ ve awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ k'awꞈ dui a laˇ leh, laˇ yaˇ suhˍ soˆ ce peuˬ ve ceˇ le. Grade C le, teˇ baiꞈ g'a ve kaꞈ maˇ g'a-oˬ ceˇ k'oˆ ma, 50 sa taˇ k'awꞈ g'a ve ceˇ. A loˬ loˬ loˬ, ha k'aˉ jaˇ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi laˇ yaˇ suhˍ awˬ hpfuhˇ kaꞈ k'awꞈ nyi a nyi ve chaw, A kaꞈ 17 baiꞈ g'a ve ceˇ. A k'o 7 baꞈ le, B k'o awˇ baiꞈ ceˇ, C k'o 50 sa taˇ ceˇ poˬ hto. Maˇ maˇ shaˉ-oˬ le, chi hk'e tehꞈ tehꞈ gaˬ k'o le, awˬ suhˍ maˇ uiˍ k'o e, teˇ kiˇ lo ve 50 sa taˇ g'a ve ceˇ poˬ hto poˬ hto. Ha k'aˉ jaˇ le, laiˉ g'aˇ law k'o, chi hk'awꞈ paˇ awˬ lehˬ, laˇ yaˇ suhˍ awˬ hpfuhˇ daꞈ k'oˆ ve htaꞈ pa taw g'a hawˇ ve law k'o, hpu teˇ diˬ haꞈ shaˉ g'a-oˬ naˍ k'oˆ ve le. Teˇ hpaˍ k'o, teˇ hpaˍ k'o jeˬ g'a shehˍ hehˉ k'oˆ leh, dawˇ a ve teˇ ceuˬ le, yaꞈ hk'aˇ hpehꞈ la ve k'o teˇ ceuˬ ceˇ mehˍ le. A loˬ, teˇ caˇ peuˬ muiˬ caˇ ve kaꞈ le, chaw bon chaw aˉ mawˬ mehˍ. Teˇ hk'awꞈ awˬ hpfuhˇ daꞈ kaꞈ teˇ hk'awꞈ awˬ hpfuhˇ maˇ daꞈ, chi hk'e g'a hpfuhˇ a laˇ k'o le, hawˬ a maˇ heˆ g'uiˬ a maˇ heˆ kaꞈ hpehꞈ la puiˉ ve mehˍ. Teˇ hpaˍ law k'o, hpu maˇ cawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ awˬ puiˉ maˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw, shu geh ca tsuhˇ ca ngaˍ ve naˉ maˇ heˆ kaꞈ, shi caˆ shi laꞈ piˍ le ca ta veu laˇ ve, g'a k'awꞈ shehˍ cawˇ-oˬ le. Hk'e k'o e, iˉ shiˍ maˍ shiˍ hpfuhˇ k'o e maˇ cawˬ, hpfuhˇ maˇ g'a le. Hk'e te k'o e le, a ma yuˬ shehˍ tuˬ maˇ suhˍ le, jeˬ cha hk'oˆ cha k'ai yoˬ k'oˆ leh, laiˉ g'aˇ dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ leh hpehꞈ bawˬ chehˇ ve chaw kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ hehˉ mehˍ. Hk'e k'o le, chi hk'awꞈ paˇ awˬ iˉ shiˍ hpfuhˇ awˬ hpfuhˇ daꞈ ve k'oˆ ve chi teˇ hkui toˉ k'o avocado law mehˍ le, avocado awˬ hpfuhˇ daꞈ ceˇ. Nawˉ hkiˉ hpawˇ law k'o le, chai avocado k'oˆ ve le, avocado suhˍ vuiˬ haꞈ vuiˬ chehˇ ve teˇ nyi le le le, teˇ nyi ve a laiˉ hiˉ kiˇ lu le haꞈ vuiˬ chehˇ law le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ avocado suhˍ mehˍ la leh ca hawˆ, teˇ pawˆ tiˉ le hawˇ gaˇ ve law k'o le, nawˉ hkiˉ-oˬ ceˇ daˇ hpawˇ ve le, chai avocado k'oˆ ve, avocado hawˇ kuiˬ saiˍ awˬ hk'aw lo ca hawˇ e le. Hk'e k'o nawˬ hui maˇ g'a mui hawˇ naˉ le, teˇ pawˆ tiˉ laiˉ ha kiˇ lu kaꞈ teˇ pawˆ tiˉ hawˇ kuiˬ aˉ hpehꞈ ve, awˬ hpfuhˇ kaꞈ g'a daꞈ law mehˍ le. Teˇ kiˇ lu ve hk'aˬ ma g'a ve yawˇ lai lai yaꞈ maˇ hto laˇ leh le, a mvuhˬ teˇ pawˆ k'o na veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ hto laˇ mehˍ. Hk'e k'o awˬ naˉ le, teˇ hpaˍ law k'o, ca hawˆ kuiˬ, avocado hawˇ gaˇ kaꞈ ca hawˇ kuiˬ ca maˇ g'a heˆ ve kaꞈ cawˬ ve naˉ le. Hk'e k'o, teˇ haˉ law k'o ngaˬ awˬ hpfuhˇ hk'a dehꞈ na laˇ le. Teˇ kiˇ lu ve hk'aˬ ma g'a ve le, pi teuˇ saˍ buˆ cehˬ buˆ pehꞈ awˬ hpfuhˇ hk'aˬ hk'e ma g'a ve naˉ le. Teˇ haˉ k'o, na veu laˇ leh le hto laˇ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ iˉ shiˍ le avocado suhˍ hawˇ gaˇ ve law k'o le, teˇ pawˆ teˇ hawˇ kuiˬ hpehꞈ ve naˉ awˬ kaˇ awˬ kaˇ kaꞈ le haꞈ vuiˬ chehˇ ve, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ yoˬ le. Nawˉ hkiˉ hpawˇ hkaˍ naˍ ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo ve ceuˇ caˬ awˬ pa htaˇ le, yawˇ chai avocado k'oˆ leh le, hpaw leh haꞈ vuiˬ chehˇ ve le. Chi kaꞈ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ avocado suhˍ ca caˬ shaˉ hawˇ gaˇ ve law k'o le, Laˇ hu yaˇ kaꞈ haꞈ vuiˬ chehˇ-aw tehꞈ k'oˆ leh hto laˇ ve mehˍ. Hk'e k'o chi teˇ lawn le k'awꞈ nyi k'ai shaˍ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, a lo lo lo, hpu 1000 baꞈ ve ceˇ awˬ pawˆ pehˬ jaˇ-oˬ law ceˇ mehˍ. Shaˉ teˇ taˆ mehˍ, hpu awˬ hinˉ kaꞈ maˇ heuˆ gaˇ-oˬ le. Hk'e awˬ pawˆ k'oˆ la k'o le, hk'e te leh mehˆ kaꞈ maˇ teˇ g'aˇ ceˇ k'oˆ ma, g'uˇ caˇ hawˇ chehˇ ve ceˇ taˍ laꞈ naˇ-oˬ ve le. Yawˇ mawˇ hawˇ leh hpu 1000 baꞈ ve suhˍ k'uˉ g'a ve ceˇ, suhˍ k'uˉ g'a ve chaw ca k'awꞈ yehˇ te leh hpu awˬ pawˆ law ceˇ k'oˆ ma, poˬ htoˬ haꞈ k'aˉ jaˇ le suhˍ k'uˉ k'uˉ le, 1000 1000 baꞈ ve le suhˍ k'uˉ k'uˉ le. Hk'e k'o awˬ pawˆ pehˬ jaˇ law mehˍ le, 100 ve kaꞈ ceˇ le. Le 100 ve kaꞈ ceˇ mehˍ le, a lo haꞈ k'aˉ jaˇ le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le, hpu 1000 baꞈ ve kaꞈ awˬ pawˆ cawˬ leh 100 baꞈ ve kaꞈ awˬ pawˆ cawˬ ve law ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ mawˇ hawˇ caˇ ve kaꞈ hk'a dehꞈ g'a nyi ve yoˬ le. Nawˬ mawˇ a hk'e le g'a piˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ le, hpu awˬ pawˆ k'awꞈ g'a veu laˇ k'o awˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ le. Chi htaꞈ pa taw chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le, hpu shi caˇ haˍ jaˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ hpu awˬ pawˆ kaꞈ g'aˇ hteꞈ te tawˆ la leh le, tcuh hk'awꞈ taˍ laꞈ naˆ hk'aw suh kaꞈ hpehˇ leh yehˇ chehˇ law ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ mawˇ hawˇ caˇ chehˇ ve meh kaꞈ ma teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ g'a mawˬ ve ceˇ, 1000 baꞈ ve kaꞈ te leh 100 baꞈ ve kaꞈ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o hpu teˇ hpaˍ pa ve law k'o kaꞈ le hk'a dehꞈ nyi mehˍ le, awˬ pawˆ caweh ve law k'o le yehˇ maˇ g'a la ve yoˬ le. Chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le awˬ lawn sha taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. K'awꞈ caˇ leh le, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ คณะรัฐมนตรี ครม. jeˬ daꞈ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ le, naˍ kuˉ g'uiˬ le, naˍ kuˉ g'uiˬ iˉ kaˆ hk'aw lo maˇ daꞈ ve naˆ tsuhˇ awˬ tawꞈ ma cawˬ ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ gu k'ai tuˬ awˬ pon le jeˬ leh, gu tuˬ awˬ pon naˉ le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ a cuˇ yaꞈ รัฐบาล kaꞈ awˬ lawn chi htaꞈ haꞈ yuˬ peuˬ ve ceˇ. Hk'e k'o 30 nyi awˬ hk'aw lo le naˍ kuˉ g'uiˬ iˉ kaˆ awˬ tawꞈ ma cawˬ ve le สารตะกั่ว leh สารหนู awˬ leuˉ k'ai ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ gu k'ai g'a tuˬ awˬ pon le, yaꞈ nyi a cuˇ yaꞈ รัฐบาล kaꞈ ครม. awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ peuˬ ve ceˇ. Hk'e k'o 30 nyi awˬ hk'aw lo haˆ gu te k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o chi teˇ hkui le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ ve mvuhˇmiˬ a cuˇ yaꞈ รัฐบาล kanˉ te paˍ ma mvuhˇmiˬ paˉ awˬ ve aꞈ le, taˍ haˉ maꞈ poˍ lonˉ teˇ hpaˍ htaꞈ jeˬ daꞈ chehˇ ve yoˬ le. Naˍ kuˉ g'uiˬ yaꞈ la kuiˬ awˬ ceuˬ peuˬ ceuˬ awˬ nawˉ ma mvuhˇmiˬ paˉ awˬ ceˇ k'oˆ ma le. Hk'e k'o ma mvuhˇmiˬ paˉ awˬ sehˉ duˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw le miˬguiˬ hk'aw awˬ hawˉ teˇ htehꞈ ve le, oˇ ve chaw สารตะกั่ว leh สารหนู tawˆ la leh le iˉ kaˆ naˍ kuˉ g'uiˬ le, naˍ kuˉ g'uiˬ hk'a shuˍ awˬ leuˉ k'ai leh le, mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ iˉ kaˆ yehˇ maˇ g'a le. Hk'e te leh iˉ kaˆ lawˬ hk'aw ve to nuˇ to shaˆ ehˉ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ suh ve ceˇ le. Hk'e k'o chi kaꞈ naˉ le gu k'ai tuˬ ve 30 nyi awˬ yanˇ teh a ve ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le awˬ lawn sha taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. K'awꞈ caˇ leh teˇ lawn k'awꞈ na nyi shaˍ le. Chi teˇ hkui le a lo shuˉ liꞈ ไฟฟ้า hk'aw hawˇ ve kaꞈ maˇ jaˇ law ceˇ k'oˆ ma awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, shuˉ liꞈ ไฟฟ้า kaꞈ le kawˆ jaˇ mehˍ. Yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ nyi le awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ shuˉ liꞈ ไฟฟ้า awˬ hk'aw lo awˬ tawꞈ ma cawˬ maˇ jaˇ law le. Yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ lehˬ shuˉ liꞈ ไฟฟ้า chi teˇ hpaˍ chawꞈ ve law k'o lehˬ le awˬ chiˇ hpoˆ le luˬ e ve mehˍ le. Hk'e k'o awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ yaˇ paˍ yaˇ miˇ ehˉ htaꞈ hk'a dehꞈ nyi le chiˇ beuꞈ ve awˬ co e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo shuˉ liꞈ ไฟฟ้า k'oˆ htawˇ kaꞈ shuˉ liꞈ ve awˬ hoꞈ ha maˇ tawˆ la ceˇ k'oˆ ma le. Yaˇ dawˇ hk'e le ve hkehˉ diˬ suhˍ hk'aˬ k'aˉ lu hk'e le ve awˬ hoꞈ ha oˇ hk'e te ve law ceˇ. Hk'e k'o awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ sa taˇ hk'a suh maˇ g'aꞈ mi a ve law k'o, yaˇ shuˉ liꞈ ไฟฟ้า miˇ chaw hk'aw keu a kaꞈ maˇ shiˍ ve le. Hk'e k'o awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ le hk'a suh g'aꞈ mi g'a tuˬ awˬ pon le neˇ hui kaꞈ sa taˇ kaꞈ g'a hpaw haꞈ yuˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn sa taˇ chi teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ. Te leh kaꞈ le shuˉ liꞈ ไฟฟ้า yuˬ loꞈ la leh hk'aw hawˇ chehˇ ve chi le chi teˇ hkui ธนาคารบัญชี hpu k'ai kuiˬ awˬ caˆ htaꞈ le awˬ hk'aˇ g'aꞈ chaˍ ve ceˇ mehˍ le. Daꞈ maˇ daꞈ law k'o, g'aꞈ chaˍ g'a peuˬ naˍ kaꞈ maˇ suhˍ le. Hk'e k'o chi kaꞈ le mvuhˇmiˬ เจ้าหน้าที่ kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ leh awˬ vaiˇ leh haˆ g'aꞈ chaˍ ve law k'o le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo shuˉ liꞈ ไฟฟ้า chi teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ maˇ g'a luˬ k'ai sheˆ k'ai maˇ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ภาษา hpawˇ le a lo ศาสนาพุทธ hpawˇ le ภาษา yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ ceˇ k'oˆ ma poˬ htoˇ hpaꞈ toˍ lonˉ 10 g'aˇ g'aˇ le yawˇ teˇ maꞈ ve le awˬ hpawˇ te heˍ ve naˉ, hpaꞈ tuˬ lonˉ k'o hpu kaꞈ peh jaˇ lawˬ ceˇ k'oˆ ma le. A loˬ, hk'e te leh chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo a cuˇ yaꞈ รัฐบาล kaꞈ te leh taˍ nyuꞈ kaꞈ te leh naˉ le, hpaꞈ tuˬ lonˉ teˇ hpaˍ hpaꞈ yehˬ le hpu tawˆ hpu loꞈ ve บัญชี teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a peu-eˬ kaꞈ ตรวจสอบ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e te leh hpaꞈ tuˬ lonˉ leh yaˇ miˇ maˆ ve law k'o naˉ le, mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hpaˍ shaˍ htaꞈ yaꞈ ve htaꞈ pa taw le, hpaꞈ maˇ g'a te le. Hk'e k'o chi teˇ hkui laiˉ g'aˇ g'a tawˆ la-oˬ lawˬ le. Uiˍ uiˍ ve hpaꞈ, hpaꞈ awˬ meh bvuhˬ ve aˉ yaˇ cawˬ ve teˇ hpaˍ tiˉ law mehˍ le po htoˇ. Chi kaꞈ naˉ le, hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, chaw yaˇ kaꞈ venˇbaˆ maˇ kawˆ ve a kaꞈ cawˬ ve law k'oˆ ma le. A loˬ le, chaw te tuˬ maˇ heˆ le chi hk'e awˬ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ daꞈ leh maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ fuiˍ pehꞈ le. Maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ law k'o, taˇ te naˉ le, daꞈ ve awˬ ceuˬ te tuˬ kaꞈ peh jaˇ le. Hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o laiˉ g'aˇ k'oˆ daꞈ ve, นายกรัฐมนตรี tawˆ e awˬ lawn, a puˍ paˍ teˇ g'aˇ นายก k'awꞈ te la awˬ lawn k'oˆ ve chi maˇ heˆ mehˍ le. Teˇ tcuhˉ teˇ yanˇ นายกรัฐมนตรี le, yawˇ peuˬ laˇ htaˇ nuˇ awˬ กัมพูชา mvuhˇmiˬ awˬ ve Hun Sen a le, สมเด็จฮุนเซน a naꞈ uˉ te a ve oˇ คลิปเสียง tawˆ la leh le, suhˉ jeˬ kuiˬ saˉ naˉ awˬ hk'aw lo yawˇ ve awˬ lawn chi jeˬ chehˇ ve naˉ le. Chi htaꞈ pa taw awˬ yanˇ chi ve awˬ hk'aw lo yawˇ นายกรัฐมนตรี ve kanˉ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ g'a jehˇ a ve le. Yawˇ jehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo รองนายกรัฐมนตรี k'oˆ ve naˉ, yawˇ ve awˬ hawˉ ve teˇ g'aˇ le, yawˇ ve awˬ ta kanˉ g'a haꞈ shaˉ leh g'a te k'ai ve naˉ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ngaˬ hui นายกรัฐมนตรี ve kanˉ htaꞈ haꞈ shaˉ leh le, te k'ai chehˇ ve รองนายกรัฐมนตรี le นายภูมิธรรม เวชยชัย naˉ, yawˇ รัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทย hpawˇ ve le chi teˇ hkui นายกรัฐมนตรี ve kanˉ awˬ hk'aw lo yawˇ haꞈ shaˉ leh te k'ai chehˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ นายก maˇ heˆ naˉ le, นายก ve aˉ yaˇ haꞈ shaˉ leh kanˉ te piˇ chehˇ ve ceh ve naˉ, yawˇ รองนายกรัฐมนตรี le. Hk'e k'o นายกรัฐมนตรี le นางสาวแพทองธาร ชินวัตร le yawˇ g'a tawˆ e maˇ g'a tawˆ e ve chi kaꞈ le, suhˉ jeˬ kuiˬ saˉ naˉ awˬ hk'aw lo jeˬ chiˇ a laˇ htaˇ e leh le g'a jehˇ tuˬ naˍ, maˇ heˆ leh g'a k'awꞈ caˇ te tuˬ naˍ, chi teˇ hpaˍ tawˆ la tuˬ yoˬ le. Chi teˇ hkui suhˉ jeˬ kuiˬ saˉ naˉ awˬ hk'aw lo awˬ lawn yuˬ leh jeˬ loꞈ e chehˇ ve mehˍ le. Hk'e k'o chi kaꞈ naˉ le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ laiˉ g'aˇ maˇ na g'a ve htaꞈ pa taw le, na g'a daꞈ tuˬ awˬ pon naˉ le awˬ lawn chi teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e te leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, กระทรวงศึกษาธิการ hpawˇ le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ yawˇ hui awˬ hk'aˇ gu ve ceˇ. Laiˉ yaˇ suhˍ awˬ hpfuhˇ pawˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw le, กระทรวงศึกษาธิการ hpawˇ laiˉ yaˇ suhˍ mawˇ vuiˬ leh, yaˇ ehˉ liꞈ henˇ cawˇ yehˬ awˬ hk'aw lo ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ taˇ vaˇ awˬ caˇ ve teˇ poˬ awˬ hk'aw lo yaˇ ehˉ htaꞈ caꞈ piˇ a k'oˆ ve ceˇ. Laiˉ yaˇ suhˍ le, a loˬ, dawˇ hk'aˇ tuˉ k'o daꞈ le, mvuhˇmiˬ yaˇ geh awˬ laiˉ yaˇ suhˍ g'a ga vuiˬ leh awˬ, yaˇ ehˉ liꞈ henˇ cawˇ yehˬ taˇ vaˇ teˇ poˬ caꞈ piˇ a ceˇ le. กระทรวงศึกษาธิการ hpawˇ naˉ le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aˇ gu a ve lehˬ le, hk'a peu-eˬ hiˉ muiˬ kiˉ luˬ le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ เกษตรกร laiˉ yaˇ miˬ te a ve teˇ hpaˍ geh awˬ g'a ga vuiˬ piˇ tuˬ awˬ pon awˬ hk'aˇ gu a ve ceˇ le. กระทรวงศึกษาธิการ hpawˇ k'oˆ laˇ k'o naˉ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca ve hpawˇ le, yaˇ ehˉ liꞈ henˇ cawˇ yehˬ taˇ vaˇ teˇ poˬ awˬ caˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ iˉ shiˍ teˇ hpaˍ laiˉ yaˇ suhˍ caꞈ piˇ a k'oˆ ve naˉ le. Hk'e k'o le chi kaꞈ เกษตรกร teˇ hpaˍ laiˉ yaˇ suhˍ awˬ hpfuhˇ pawˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw g'a ga piˇ ve teˇ hk'aˇ hpehꞈ ve ceˇ le. Daꞈ le, hk'aˬ hk'e taw g'a ga piˇ kaꞈ haˆ ga piˇ-oˆ le awˬ lawn k'o, muiˬ caˇ vaˇ caˇ paˍ teˇ hpaˍ shaˉ g'awˬ leh maˇ hawˆ la yoˬ le. Chi hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo mawˇ hpfuhˇ jeˬ hpfuhˇ maˇ daꞈ ve htaꞈ pa taw dawˇ haˍ ve mehˍ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui sa taˇ teˇ hpaˍ nyi ve law k'o kaꞈ le, chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ lehˬ, awˬ ba mvuhˇmiˬ hpawˇ ve kaꞈ a ciˉ nyi a nyi shaˍ le. Mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ พายุดีเปรสชัน k'oˆ ve teˇ diˬ naˉ le, chi teˇ hkui awˬ g'aˇ k'awꞈ hehˇ taˆ leh พายุโซนร้อน k'awꞈ hpehꞈ ve ceˇ. Suhˉ teˇ chi suhˍ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, hk'aˬ hpawˇ meuˇ k'ai naˍ le, hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ laˇ tsuhˇ g'awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ meuˇ loꞈ e tuˬ yoˬ ceˇ. Mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ พายุดีเปรสชัน hpehꞈ ve chi le teˇ pawˆ awˬ g'aˇ k'awꞈ hehˇ leh พายุโซนร้อน k'awꞈ hpehꞈ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o, ngaˬ hui sa taˇ hpawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ kaꞈ le ponˬ laˬ taˉ ve awˬ yanˇ le, laiˉ chi hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, chi hk'awꞈ hk'e taw taw mvuhˇ yeˬ laˬ leh iˉ kaˆ luˇ loꞈ la iˉ kaˆ htoꞈ ve aꞈ maˇ g'a hpuˇ jaw heꞈ ceˇ mehˍ le. Chi hk'awꞈ lehˬ jaˇ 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 ve teˇ hk'awꞈ hpehꞈ ve ceˇ. Le hk'e k'o laiˉ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ mehˍ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi hk'awꞈ paˇ awˬ chi le a loˬ, iˉ kaˆ htuꞈ yaˇ maˇ gaˬ heꞈ k'oˆ ma awˬ tehˬ tehˬ law k'o le yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ le iˉ kaˆ lonˉ yaꞈ la leh, mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw iˉ kaˆ lonˉ loꞈ la chehˇ-oˬ ceˇ mehˍ. Le chi hk'awꞈ paˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le laiˉ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hpuˇ g'a hkanˍ ve hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve law le hk'e k'o, ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nuˇ awˬ le ภูเขาไอแลนด์ k'oˆ ve ceˇ k'oˆ ma le, ภูเขาไอแลนด์ k'oˆ ve hk'aw pui hk'oˆ awˬ haw jaˇ ve miˬguiˬ hk'aw aˬ miˍ poˆ toꞈ ve naˉ le. Chi hk'awꞈ ve awˬ yanˇ 12 pawˆ gaˬ-oˬ ceˇ k'oˆ ma a loˬ, chaw kaꞈ g'a hpaw ve le a loˬ hk'aˬ hk'e kaꞈ tawˆ la-oˬ mehˍ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le. Hk'e k'o awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ kaꞈ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo awˬ shaˉ haw jaˇ ve htaꞈ pa taw aˬ miˍ poˆ toꞈ tawˆ la ve naˉ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ha lehˬ tuˬ teˇ maˬ k'awꞈ mawˬ ve le. Hk'aˬ hk'e te k'oˆ jeˬ daꞈ e naˍ maˇ suhˍ le. Indonesia mvuhˇmiˬ chaw ประธานาธิบดี Donald Trump geh awˬ le k'ai leh ภาษี awˬ lawn jeˬ daꞈ ve ceˇ. Indonesia mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo peuˬ laˇ htaˇ le Donald Trump le ภาษี 32% le, 32% heuˆ a k'oˆ ve naˉ le g'awˇ a k'oˆ ve naˉ, chi teˇ hkui k'awꞈ jeˬ daꞈ leh 19% ceh tiˉ k'awꞈ luˉ-oˬ ve ceˇ. Oˬ le, vaiˇ jaˇ neˬ le Indonesia mvuhˇmiˬ le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ kaꞈ jeˬ daꞈ k'ai chehˇ heꞈ ve ceˇ le, k'awꞈ caˉ leh ca k'awꞈ lawˬ hkawˇ e tuˬ yoˬ ceˇ le ภาษี chi teˇ hpaˍ naˉ le a ciˉ k'awꞈ yaw la tuˬ ve aꞈ naˉ le hk'e k'o, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ toˉ k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo daꞈ ve sa taˇ Indonesia mvuhˇmiˬ hk'e le maˇ g'a kaˇ heꞈ. A ma te le le, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ leh ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve mawˇ teˇ hpaˍ yawˇ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hawˇ k'o ภาษี chi hk'e 36% g'awˇ a k'oˆ ve ngaˬ hui mvuhˇmiˬ htaꞈ hk'aˬ hk'e te heuˆ la ve le k'oˆ k'o le, ภาษี g'awˇ hk'aˆ ve teˇ yanˇ htaˇ le, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo mawˇ te kuiˬ awˬ te บริษัท โรงงาน laiˉ kaꞈ htawˇ kaꞈ maˇ g'aˇ la ve le. A ma te le k'oˆ k'o mawˇ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ baˬ awˬ mvuhˇmiˬ awˬ suhˍ tawˆ e maˇ gaˬ laˇ k'o, mvuhˇmiˬ yaˇ kaꞈ vuiˬ caˇ maˇ g'a laˇ k'o naˉ le, mawˇ hawˇ tawˆ e maˇ g'a k'o, awˬ puiˉ kaꞈ maˇ laˇ k'o le, mawˇ te tawˆ kuiˬ awˬ ti naˉ บริษัท teˇ hpaˍ kaꞈ g'a hoˆ baiˍ la ve le. Hk'e k'o บริษัท teˇ hpaˍ leh mawˇ hawˇ maˇ g'a te tawˆ leh, shu mvuhˇmiˬ awˬ suhˍ tawˆ e maˇ gaˬ laˇ k'o le, hawˇ maˇ peuˬ a laˇ k'o, kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ kanˉ ce ve le. Chi lehˬ le pa haˉ lonˉ yoˬ mehˍ le awˬ hk'aˇ suh g'aꞈ la ve le. Chi htaꞈ pa taw, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ ภาษี taˆ ve chi lehˬ miˬguiˬ hk'oˆ lo laiˉ mvuhˇmiˬ htaꞈ heuˆ la ve yoˬ le. Awˬ tehˬ awˬ na heuˆ la ve mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw le ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo sa taˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ hk'a dehꞈ hpaw haꞈ yuˬ mehˍ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ sa taˇ hk'a dehꞈ hpaw haꞈ yuˬ mehˍ. Hk'e k'o le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, Facebook awˬ shehˍ hpaˇ Meta k'oˆ ve le, Meta k'oˆ ve le, Mark Zuckerberg k'oˆ ve naˉ le, chi teˇ hkui yawˇ hpu laiˉ sehˉ laˬ dawˬ laˬ ceˇ mehˍ le. AI ve ฐานข้อมูล g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve hk'e k'o, chi teˇ ceuˬ Facebook hpawˇ kaꞈ laiˉ ceuˬ piˍ pa laˇ ve cawˬ ve le. Peuˬ laˇ htaˇ law k'o, โบนัสพิเศษ cawˬ le, โฆษณา stream k'oˆ ve laiˉ ceuˬ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui hk'a peu-eˬ kaꞈ teˇ geh pawˇ daꞈ leh le, oˇ le, สร้างรายได้จากเนื้อหา k'oˆ ve teˇ hk'aˇ k'awꞈ loꞈ e tuˬ k'oˆ leh le, chi teˇ hkui Facebook hpawˇ kaꞈ piˍ pa chehˇ ve. Hk'e k'o, ha pa suhˉ teˇ nyi hiˉ ha pa taˍ laˇ k'o le, Facebook hpawˇ hpu baꞈ g'a ve le, video clip reel hk'a peu-eˬ kaꞈ teˇ geh, awˬ ha kaꞈ hk'a peu-eˬ teˇ geh teˇ pawˆ leh le, สร้างรายได้จากเนื้อหา k'oˆ ve teˇ hk'aˇ tiˉ loꞈ e leh teˇ geh oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ tiˉ g'a k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Laiˉ g'aˇ k'oˆ ve chi teˇ ceuˬ le, hpu baꞈ kaꞈ maˇ taˆ k'oˆ ve naˉ le, a lo g'a tuˬ i jaˇ mehˍ, g'a haˍ ve mehˍ le. Teˇ pawˆ taˍ leh g'uˇ suhˍ law k'o, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ hiˉ ha pa ve aꞈ law nyi a heꞈ le, awˬ hk'aˇ hk'e k'awꞈ gu naˍ le, Mark Zuckerberg kaꞈ le, Facebook awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve mehˍ le, Mark Zuckerberg lehˬ le. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ naˉ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ tuˬ ve sa taˇ lehˬ chi hk'e maˇ heˆ yoˬ. Facebook hpawˇ 1600 g'aˇ taˆ la lawˬ le. YouTube hpawˇ 885 g'aˇ taˆ la lawˬ. Taw taw paˇ awˬ le 179 g'aˇ chehˇ a mawˬ le. Chi teˇ hkui yaꞈ sheh htaˇ k'o 200 g'aˇ kaꞈ taˆ la mawˬ le. Hk'e k'o taˆ taˆ yaꞈ yaꞈ yoˬ naˉ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ laiˉ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ, laiˉ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ mehˍ. 22 nyi hk'a gaˬ ceˇ. Hk'e k'o mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ jaˇ ve 16, 17 le. Peuˬ aˉ lehˬ 20 te leh 21 nyi ceˇ mehˍ le. Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ 18 nyi 19 nyi law k'o, a tcuhˉ yawˇ yaꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ maˇ heˆ ve naˉ le. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ le, sa taˇ hk'a dehꞈ hpaw haꞈ yuˬ leh iˉ kaˆ laˬ-oˬ k'oˆ laˇ leh le, paw hpaw ve โทรศัพท์มือถือ awˬ hk'aw lo awˬ lawn sa taˇ feu laˬ leh kuˬ a laˇ k'o le, mawˇ teˇ hpaˍ haˆ tsuhˇ tehꞈ mehˍ le, mvuhˇ kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo mawˬ htawˍ kaˇ law k'o kaꞈ haˆ g'aꞈ tawˆ la le. Iˉ kaˆ maˇ laˬ taˍ, maˇ laˬ taˍ k'oˆ leh oˇ hk'e tiˉ taˇ dawˇ chehˇ le. A nyi hk'awꞈ paˇ awˬ maˇ gaˬ la taˍ, hk'e taw taw maˇ htuꞈ jaw k'oˆ leh le, laiˉ g'aˇ mawˬ htawˍ kaˇ haˆ maˇ g'aꞈ tawˆ leh, awˬ leh meuˇ law k'o mawˬ htawˍ kaˇ iˉ kaˆ htuꞈ baˬ peuˬ ve. Chi hpu hpu kaꞈ maˇ heˆ le, ngaˬ kanˉ te kuiˬ awˬ kaꞈ le, awˬ na awˬ ceh ceh maˇ gaˬ la jaw k'oˆ leh, mawˬ htawˍ kaˇ maˇ g'aꞈ hpaw ve te ve awˬ pon htawˇ iˉ kaˆ k'awꞈ loꞈ la laˇ ve, k'awꞈ g'aꞈ tawˆ e kaꞈ maˇ gaˬ. Awˬ leh meuˇ k'o iˉ kaˆ hk'aw g'a tiꞈ kuiˬ ve le, mawˬ htawˍ kaˇ kaꞈ luˬ ve maˇ jaˇ mehˍ le. Hk'e k'o iˉ kaˆ yaꞈ la-oˬ k'oˆ laˇ k'o, maˇ keh-oˬ, taˇ dawˇ chehˇ le, haˆ gu mehˍ le. Chi hk'awꞈ paˇ awˬ lehˬ a nyi hk'awꞈ aꞈ kehˉ kaꞈ jaˇ tuˬ ve awˬ hk'aˇ mawˬ ve yoˬ le. Teˇ hk'awꞈ le le law k'o, iˉ kaˆ htuꞈ ve chaw 9 ha pa 10 ha pa htaˇ k'oˆ ma, yaꞈ hk'aˇ chi hk'awꞈ chaw 6 ha pa 7 ha pa kaꞈ laˬ-oˬ mehˍ le, iˉ kaˆ laˬ-oˬ mehˍ, mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ taˍ leh faꞈ mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ le ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ le awˬ caˇ awˬ ma naˍ, ti mi caˍ ti, sa maˉ miˬ te le, muiˬ caˇ vaˇ caˇ, la yaˇ suhˍ shaˉ leh mui jaˇ leh le, cawꞈ naˍ, hkui tcuhˉ k'o naˍ, awˬ caˇ awˬ ma naˍ ve law k'o kaꞈ, น้ำมันสมุนไพรไก่กระดูกดำ k'oˆ ve cawˬ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ shaˍ yehˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e te leh, gaˬ la tuˬ ve chi teˇ suhˉ suhˉ peuˬ ngaˇ nyi hkawꞈ nyi suhˉ nyi law k'o, มือฟ้า mehˍ aiˉ hpawꞈ taˆ la tuˬ yoˬ mehˍ le. มือฟ้า mehˍ aiˉ hpawꞈ taˆ la tuˬ yoˬ le. Chi teˇ suhˉ suhˉ peuˬ ngaˇ nyi hkawꞈ nyi, suhˉ peuˬ ngaˇ nyi chaw kanˉ hpehꞈ a leh mvuhˇ hpeuꞈ htaiꞈ taˆ la tuˬ yoˬ naˉ haˉ la ve ceh le. Hkawꞈ nyi suhˉ nyi le, มือฟ้า lehˬ mehˍ aiˉ hpawꞈ chehˇ a tuˬ yoˬ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ nuˇ hpawˇ chehˇ ve chaw naˆ tsuhˇ heuˆ gaˇ ve law k'o, caˉ daꞈ laˇ hpehꞈ ve mehˍ le. Hk'e k'o, awˬ caˇ awˬ ma naˍ le, awˬ caˇ awˬ ma naˍ tzuhˆ ve chi teˇ ceuˬ le, mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ leh le awˬ suhˍ uˉ tawˆ tzuhˆ ve kaꞈ peh jaˇ law, k'awꞈ gaˆ k'o gaˆ k'ehꞈ k'o behˬ ve le. Hk'e k'o tzuhˆ ve chi kaꞈ hkehˇ awˬ mehˍ le. Ngaˬ kaꞈ yehˇ jaw le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o na laˇ hpehꞈ aw le. Hk'e te leh teˇ maˬ le, uˉ k'oˍ muiˬ uˉ k'oˍ naˍ uˉ hpu hpeuˆ le, ยาดมสมุนไพร kaꞈ cawˬ taˍ ve yoˬ le. Naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ uˉ hpu hpeuˆ ve, uˉ k'oˍ diˆ naˍ ve, migraine hpehꞈ ve le, chi teˇ hpaˍ nawˬ hui kaꞈ yehˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi kaꞈ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto laˇ ve naˉ le, naˆ tsuhˇ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ tehꞈ k'oˆ leh hto laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e te leh, chi teˇ hkui comment g'aw k'ai shaˍ le, comment ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ liꞈ bvuhꞈ laˇ ve kaꞈ maˇ jaˇ k'oˆ ma, haꞈ lu diˬ jaˇ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ Facebook paˇ awˬ maˇ k'o TikTok taw taw paˇ awˬ taˍ leh kaꞈ le, YouTube paˇ awˬ hk'a gaˬ kaꞈ, hk'e k'o YouTube paˇ awˬ lawˉ g'a le, a lo Laˇ huˍ nyiˉ ma kaꞈ le laꞈ sheh piˇ laˇ ve haiˬ ceˇ. Awˬ nyi paˍ nawˉ hpaˇ do k'oˆ leh yaꞈ puiˉ haˉ YouTube hpawˇ 890 g'aˇ gaˬ la ve ceˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ g'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ chehˇ ve kaꞈ, อลิชา ชีวิตที่เราชอบ kaꞈ le, le yawˇ kaꞈ shehˆ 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 feu la mawˬ le, caꞈ deuˬ caꞈ biˇ kaꞈ le, mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ taˇ vaˇ taˇ hkuiˇ kaꞈ le, hoꞈ hk'e le maˬ meh, meh suiˉ hpawˇ va ve hpawˇ kaꞈ le, aˉ hpehꞈ Oppo na miˇ, miˇ naˉ htiˉ ni le, Oppo Mobile U, na miˇ lawˇ sa, Fresh Rang le, na re pa ai kaˇ daꞈ jaˇ ceˇ, นายธงชัย kaꞈ le, nyi ma suhˍ piˇ laˇ ve le, kaˇ daꞈ jaˇ ceˇ le, สาวดอยเชียงใหม่ kaꞈ kaˇ daꞈ jaˇ k'oˆ leh le, Laˇ huˍ liꞈ kaꞈ Htaiˇ liꞈ kaꞈ feu laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. พัชรพร caꞈ heh kaꞈ kaˇ daꞈ jaˇ ceˇ, พระพรเบื้องบน k'oˆ leh kaˇ daꞈ ceˇ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Ngaˬ piˇ kaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ mui a leh na chehˇ ve yoˬ, kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ a ceˇ le. Ngaˬ piˇ awˬ na ri meh ve naˉ le, อลิชา kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ le, caꞈ haˉ cawˬ laˇ le, JM Mobile caꞈ deuˬ Laˇ huˍ na uiˍ, ดวงแก้ว พอใจ อภิชาติ กิจเรือง le, กิจเรืองเศรษฐา k'oˆ laˇ le, Mobile le, ลีซู นิวัฒน์ แสนไวยากรณ์ le, mehˆ ai mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ le, Laˇ huˍ TT Laˇ huˍ le, ประสิทธิ์ le, aˉ sa Laˇ huˍ caꞈ heh le, นายเคียว le, awˬ nyi paˍ nawˉ hpaˇ do le, ASMP le, caꞈ heh ฮาราดารุณี htaˇ hk'a gaˬ awˬ bon uiˍ jaˇ le, awˬ viˉ ma na tehˉ maˇ mawˬ mehˍ le, yaꞈ puiˉ haˉ le hk'aˬ hk'e le naˉ le, YouTube paˇ awˬ kaꞈ 890 g'aˇ taˆ la ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o Facebook paˇ awˬ k'awꞈ nyi a nyi shaˍ le, saˉ kaˉ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ, หญิงแดงไกลกิมจิ k'oˆ leh le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hto laˇ ve kaꞈ tuˉ awˬ ha feu laˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le, suhˉ ve mawˬ nehˉ suhˍ ve ehˉ feu laˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. leh, a lo, chi teˇ g'aˇ k'oˆ bvuhꞈ laˇ ve, สมัครไทยดี ทำไมเธอ ceˇ, aˬ ma le, le, aˬ ma le naˍ le. Hk'e k'o, na taˆ kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Laiˉ g'aˇ laꞈ naw peuˬ nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ feu laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Hk'e k'o, naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, caˉ daꞈ la hpehꞈ ve le naˆ tsuhˇ kaꞈ cawˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh le k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo chaw paˇ oˇ paˇ lo ve awˬ lawn sa taˇ yuˬ cuˬ veu laˇ leh chi hk'e k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ lehˬ chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ zuhꞈ mehˍ k'aˇ mehˍ chehˇ sha cawˬ sha ha lehˬ dawˇ sha